nombre es Gabriela Muñoz, tengo 22 años y soy de Neuquén. Trato de no darme por vencida y si me caigo me vuelvo a levantar y sigo. Me siento contenta de poder haber logrado en mi vida salir de una relación que me lastimó mucho. Lo más importante es poder valorarse a uno mismo, saber que valés y que podés salir adelante. Quiero disfrutar todo y tratar de pasar lo mejor posible, terminar la canción y decir, bueno, lo hice lo mejor que pude y di todo. Y bueno, sin importar el resultado, pero dar todo. Amo esto y siento que estoy preparada. ¿Cómo estás? Hola, ¿De nerviosa. Neuquén, no? Sí, Neuquén. Ella tranquilísima. Vos no. Muchachos de papel, ¿dónde vas? Quédate hasta el alba. Muchacha, pequeños pies, no corras más. Quédate hasta el alba. Sueña un sueño despacito entre mis manos, hasta que por la ventana No se la pierdan, no se la pierdan. Muchacha, piel de rayón, no corras más. Tu tiempo es hoy y no hables más, muchacha. Corazón de tiza, cuando todo duerma, te robaré un color. Y no hables más, muchacha, corazón de tiza. Cuando todo duerma, te robaré un color. ¡Ay, no! ¡Sí! Sí, ya está dentro del programa. ¡Ay, te amo, Axel! ¡Te amo! Felicitaciones. ¡Feliz! ¿Cómo es tu nombre? Gabriela. Gaby, bueno, la verdad que me quedé disfrutando muchísimo de espaldas la canción. Hubiese tocado el botón mucho antes. Elegiste una gran canción y aparte hiciste versión muy personal. Que eso Muy es, gracias. para mí es muy valorable. Hiciste cosas con tu voz magníficas, que encima tuviste los cojones de hacerla 2 veces seguidas. En el momento cuando fuiste a estribillo, lo hiciste de vuelta impecable. La verdad es que yo feliz que nadie se haya dado Gracias. vuelta. Muchas gracias por respetar mi... Le concedemos el privilegio de que vaya a recibir. Buenísimo. Así que Gaby, bienvenida a mi equipo. Vamos, ¿De dónde sos, Gaby? de Neuquén. Qué grande, Neuquén, me encanta. Me encanta. Bueno, mi amor, vamos a hacer un gran laburo juntos, ¿eh? Y vamos a ganar la voz. ¡Vamos! Vamos a demostrarle a todos sus equipos que acá tenemos la voz argentina. ¿A dónde? Muchas gracias, ¿eh? Acá. ¿No la ves? Gracias, Gaby. ¿eh? No, buena onda, Gaby. Bienvenida. Gracias. Muchas Lástima el gracias. equipo que te tocó, pero bienvenida igual. Vamos, Axel. Grande, Gaby. Chao. Chao. Chacho. Muy bien, Gaby. Nos vemos. Muy bien, Poco de Axel. sala, esto de Continente. ¿Qué se siente?